Pa ne znam, aj vidjet ću. Gdje si, doktore? Mrzile su svake tvoje zavoljenaka. Ljubio si u sebe uje, ljubav prođe kao kazavica. Nikola, pomešaj onu čorbu. Malo dublje sa noću i pomešaj. Evo kamera smesa. Osjećaje probudi u meni, možeš reći da je sve kraj, želim kada ti vjerovala, znam još uvek lepo seća. Osjećaje probudi u meni, možeš reći da je sve kraj. Nikada ti vjerovala. Pogledaj internet. Pogledaj. Nek pogleda dečko iz Argentine. A dobro, malo dobro. Ići dakle mogu otaći. Ići. Tetka, ići dokle mogu otaći se vratiti. Ajde, ajde. Treba da radi. Snimate. Šta je ovo svi zove tu ili gdje može se probati ta čorba? Ne znam, je li još bilo nije? Je ovo još uvijek kamer. Pa ništa, ti si glavni akter. Ovo je prima Banja Bašta. TV prima. Je snimio nas ovu ekipu gdje su... Ličiću, super! Ajde ovdje na torbu, vratite se poslije. Vrće, zakaj. Fotograf u pičku. Ajde da vas ja slikam. Lepo ga usi kako za platno. Šta radiš? Što ti Miro vidite? Thank you.
Okej, ajde. Žena mi na ono radi. A evo to je malo, Ali javi patroli, dole da ga čekaj. išli ja i Živjeli. Dakle mi je srećan rad. Dobro. išli ja i... O, Beli, kako ste Beli? Evo ga, stigo je Kobaj. Živjeli predsjedniče. Živjeli. Dobro vam došao. Lično ga je Tašo upecao. Kobaj na ovo. Prije neki dan išli ja i Tašo u Rogačicu. I stižemo. Živjeli, dobro nam došao. Pa bolje smo zamenili, meni koliko tebe ovo. Ne, ja sam popio. Popio. Stižemo vas, bili ste sa sinom, vjerovatno krenuli za Beograd. Pre možda mjesec dana. Vozač Zlatan Jovanović priča na mobilni voz. Sad zaključimo rotaciju. Kaže, Taš, ajde. Ja sam vozio. Pričali ste na mobilni
Dobro. Svidi ovoga naši. Daj. To pivo. Dobro. Ajde, ko hoće da sipaju džorbe, ajde. Nek sipa dati džorbe, nosi tamo ko će. Ajde, odruži džorbu jednu. Šta ćeš? Ovo ćeva. Ovo, evo ga, još nešto. Jedna kobatica. Evo. Jedna kobatica. Došli, majka. To tamo da se služe na stolu onaj tamo. Ima, mora se prijatelji. Sve ima. Bravo. Još ako pobedimo na čorbi, gdje Božo? Gdje Božo? Evo Bože. Oj, moramo. Ne znam ga, ne znam. Nisam tebi dolazio dugo, Sudbina je tako htjela da odem iz rodnog sela. Sudbina je tako htjela da odem iz rodnog sela. Nek mene zaborave, devojke sa Morave. Nek mene zaborave, devojke sa Morave. Čorba je čorba broj 5, ko ima? Dajte broj 5. Daj broj 5. Ponudi ga, ajde. Nemoj sad da polira, daj broj 5. Dajte broj 5. Čorba je broj 5, možda ako da broj. Evo, broj 5, evo je, nije to, onako, dobiti. Nakuco se čaša, napelo pesama, napio se nektar vina sarajskih usana. Nakuco se čaša, napelo pesama, napio se nektar vina sarajskih usana. Čarnom gorom, lepotice milovao,
razvijao, vraćao se kući zorom. Lepotice milovao, pesmom tugu razvijao, vraćao se kući zorom. Gde sam našao strasti, ure nisam prašto, pa sad kad mi duša gori, pa je znanem zašto. Gde sam našao strasti, ure nisam prašto, pa sad kad mi duša gori, pa je znanem zašto. Nagrio se sunca žarka, nagledao sive voda, naljubio devojaka kao vila iz oblaka, šta li više od života. Naljubio devojaka kao vila iz oblaka, šta li više od života. Vremenom si dane, krši moru grane, slomila se onu krila jer malo skrila. Vremenom si dane, krši moru grane, slomila se onu krila. Jedna mladost moja neće iz redara nigde, pa se srce pita moje, bez nje živeti kako li je, kako li je. Pa se srce pita moje, bez nje živeti kako li je, kako li je. Idi, idi, nesanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bol ne stvara. Idi, pusti me da je osanjam. Nesanice, da ne vidim tvoje lice, da mi zora bol ne stvara.